Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа! Уахатәи ҳныҳәа иалахәу зегьы. Бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәоит апремиа «Аԥыза қәыԥш 2014» анашьара ацеремониахь. Ари апремиа ихацыркын 2013 шықәсазы Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакамчала. Ари апроект хықәкыс иамоуп ашықәс иалагӡан еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы аихьӡарақәа аазырԥшыз, абаҩхатәра ду злоу аҿарацәа ралкаара, рӡыргара. Добрый вечер, дорогие друзья, уважаемые гости. Добрый вечер, уважаемые телезрители. Мы рады приветствовать вас на второй традиционной церемонии вручения премии «Молодой лидер 2014». Эта премия была учреждена Комитетом по делам молодежи и спорта Республики Абхазия в 2013 году с целью выявить лучших молодых специалистов в различных сферах деятельности нашей страны. Именно с этой целью Министерство образования, науки, спорта и молодежной политики обратилось к различным министерствам и ведомствам республики с просьбой номинировать трех лучших специалистов. Для определения победителя была создана кабинетная комиссия, а именно, вице-президент Республики Абхазия Габния Виталий Викторович. Первый вице-премьер Республики Абхазия Адзынба Шамиль Омарович. Министр образования, науки, спорта и молодежной политики Республики Абхазия Какоба Адгур Патович. Заместитель министра образования, науки и спорта и молодежной политики Республики Абхазия Авидзба Аляс Витальевич. Заместитель министра культуры и историко-культурного наследия Манаргия Алхас Георгиевич. Уажәы официалтә хәҭахьы ҳаиасаанӡа шәара шәзын ашәа рҳәоит иқәыԥшу, аха збаҩхатәра акырӡа иҳараку ашәаҳәаратә коллектив «Ерцахә». Напеинҟьарыла ҳарԥыл. Шәарԥыл! Оу, уа инеиуа кофташқәа ԥасшәу. Оу, бара, уа инеиуа кофташқәа ԥасшәу. Сымш боума зыргәаҭеиуа, мамзар аҽаӡәы? Арахь баԥшы, сыхцәыхамыз, исҳәо абырҳа. Оу, араидараида, оу, сараидара. Оу, аридара, оу, сараидара. Абла қагәа сышьҭеинала, схәыцра иалоу сгәацыԥха, ихоу сара бзиабарала, бымца саблит сеиқәырха. Ихоу сара бзиабарала, бымца саблит сеиқәырха. Ох, шьыри-шьыри, сара сгәында, сызбыргәаҟуазеи сара? Бзиабарала насынгыла, ҳаиқәшәарауазеи нас ҳара? Бзиабарала насынгыла, ҳаиқәшәарауазеи нас ҳара? Лассы-лассы усгәалашәон, шаҟа схәыцра уалоузеи. Амацәыс еиԥш усҿалашо, шаҟа уа улашароузеи. Бзиа узбоит, ишԥасҳәари, уаҳа ҳәашьас иамоузеи? Уа уҽырсымҳәари, абасҳәари, ишсоуҳәара исхароузеи? Ааԥына, иԥшӡарахеит, аԥшаҳәа иԥшӡароузеи? Усалымбо сгәы уанахеит. Ишԥазури, ишԥазури, исхароузеи? Амҩа сызку хара сагаша, балахь угәы иҟарҵо. Амза иқәыгӡан иҭашәашам, ҳазын иузкахо. Баи-баи, сылашара, баи-баи, сыблеиқәара, бабоуп сгәаҵа иҭоу. Баи-баи, сылашара, баи-баи, сыблеиқәара, бабоуп сгәаҵа иҭоу. Сгәыӷрақәа срызҵауа. Слыхәоит стәазу, аха узбом, узбом саауам. Узбом сыԥшӡа, сымуижьи сымҩа. Исуҭеит, исуҭеит сызгаша агәырҩа. Асгәырҩала са смиӡандаз, са саныхгьы уа сымбандаз, уа дызбахгьы са усхандаз, уареи сареи ҳаирысхандаз. Ах, сыхара са усхандаз, уаныстәымхо сымбаӡандаз, абра гылан икаԥхароуп, ашәҭ-ашәҭыха канарҵәароуп. Орада, уарадара, орада, уарада, орада, уарада, орада, уарадара, орада, уарада, рада, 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 гәышьаӡа, рада, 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 гәышьаӡа. Избаӡом сыхазына, бара баӡом сымрахара, сара ашәҭқәа раха сымам, иԥшӡазаргьы урҭ дара. Бара сбыцуп, хәыцрак сымам, уи хьанҭоуп, еидароуп, саҵахама, саҵаԥсыма, знык исымап дар ауеи. Изурызеи, изурызеи, исҳәарызеи, ас ианба, ианбанӡа, бара, бара былахь сахьанысо, сынзырхаз иахьанӡа. Бара быда дыҟаӡам, быҟоуп бара бхала, ибыздыруам самаӡа, иахьа азырҟалаз. Изурызеи сныҟәала? Сақәысмалар ныҟәа, ба ибыздыруам иҟалаз, бара быда дыҟаӡам. Орада, уарада, орада, уарада, орада, уарада, орада, уарада, Иҭабуп. Иҭабуп. Иҭабуп, иҭабуп, ашәаҳәаҩ гәыԥ Ерцахә, ирзеинышәҟьа. Дырмит Гәлиа, Баграт Шьынқәба, Миха Лакрба, арҭ ауаа аԥсуа классикатә литература иузаҟәымҭхо иҟоуп. Саида Ҳаџьымԥҳа, Абзагә Аҟалхьба, Дифа Габниаԥҳа. Арҭ аԥсуа литератураҿы зҟазара ҳараку шәҟәыҩҩцәа қәыԥшцәоуп. Убри азын ауп ашықәсазы иреиӷьу ашәҟәыҩҩцәа ҳәа рыхьӡ зҳәазгьы. Уажәы еилаҳкаап урҭ рахьтә иаҳа аҩыга ззааиуа дзусҭоу. Уи ҳаиҳәарц азы асценахь дааҳаԥхьоит Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Аӡынба Шамиль Омар-иԥа. Абри аартны саԥхьаанӡа хәылбзиа ҳәа шәасҳәар сҭахуп, ҳаҭашәымҵан, сҩызцәа рыхьӡала аҭамзаара сшашьҭоу шәҭаԥхьа, хәыҷык абра аԥшрахь шәықәшәаз, иахьа ишыжәдыруа еиԥш, даҽа хҭыс бзиак ыҟоуп Аԥсынтәыла. Ҳара ҳтеатр, аԥсуа театр, иахьа иаартын, уахьгьы нас ҳақәшәар акәын, убри азы гәыбӷан ҳашәҭом ҳәа сгәы иаанагоит. Абри еиҿызкааз аҵарадырра министрра, уи нас еиқәыԥхьаӡара уалагар даара идуун, хьӡык амоуп, аха аҵарадырра министрра иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, абри уаанӡа еиҿкааз усын, иахьынашәыгӡо, абри аҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит, абри нахысгьы, ҳаԥхьагьы абри иаҳа-иаҳа инарҭбааны, иаҳа инырҵауланы, иаҳа ирԥшӡаны ҳәа уажәыгьы уаҳа нас сҭахым, иԥшӡаны имҩаԥгоуп, аха иаҳа ибзианы иҟаҳҵоит ҳәа абас сгәы иаанагоит. Абыржәы азин сышәҭ. Абри аноминациаҿы аиааира згаз, ихьӡ акәу, лыхьӡ акәу, аҷкәынгьы ӡӷабгьы ыҟоуп, Ҳаџьымԥҳа Саида Алик-иԥҳа. Ари ҳамҭақәа даара бзиоуп, иӷәӷәоуп, абри адиплом аҵара министрра рыхьӡала, абра аԥсуа ԥара Аԥсар Владислав Григори-иԥа исахьа зну абри банашьоуп бара. Саидагьы жәақәак ҳалҳәозар акәхап, ҳаздыруам. Бзиара шәымаз еизаз зегьы. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәаҳҳәоит ҳҩызцәа рыхьӡалагь, ҳара ҳахьӡалагь. Аамҭа даараӡа иуадаҩу аамҭа ҳҭагылоуп иахьа. Аҿар мҩақәызҟьаша даараӡа ирацәоуп. Абри аамҭазы ҳазҿу аус ҳнапы алакны, ҳгәы хымшәакәа инаҳагӡартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳазҭо, агәалаҟазаара ҳазҭо иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Абзиара шәзаалааит. Иҭабуп даараӡа. Иҭабуп, иҭабуп. Ну что ж, дорогие друзья, мы продолжаем. И следующие номинанты, о которых мы хотим вам рассказать, узнают людей не в лицо, а по паспорту. Вместо «доброе утро» они говорят: «Стой, что-нибудь везёшь?» Люди, которые чуют левый бриф за 1000 миль. В номинации «Лучший молодой сотрудник таможенного комитета» представлены Фатима Цкуя, Денис Цугба, Саид Цвинария. Для объявления победителя и вручения премии на сцену приглашается заместитель председателя таможенного комитета Квициния Уманги. Приветствую всех участников столь прекрасного мероприятия. Поздравляю номинантов. Позвольте назвать победителя. С небольшой интрижкой. Интриги немножечко. Кто же, интересно, победил? Цкуя Фатима Леонтьевна. Выпускница Абхазского государственного университета, выпускница Ростовского филиала Российской таможенной академии и просто очень хороший человек. Ирзеинаҳгап, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа. Фатима тоже, наверное, нам скажет пару слов. Добрый вечер всем. Очень волнительный момент. Для меня честь участвовать в этой номинации и получить столь высокое звание. Поздравляю всех участников, потому что участие — это уже победа. И всех с Новым годом, с наступающим! Всех благ, мира, добра и благополучия. Спасибо большое. А я, в свою очередь, тоже хочу поздравить свою сестру. Очень приятно. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, ҳахәылԥаз иацҵауа, асценахь иааҳаԥхьоит акәашаратә гәыԥ «Аԥсны». Шәырԥыл! Напеинҟьарыла. Иҭоуп, иҭоуп. Миха, иухьи? Уара, сгәы сыхьуеит, уара. Иаанагари, уара, ари? Уи иаанаго аҳақьым иахь ацара иаамҭоуп ҳәоуп иаанаго. Нас, аҳақьым бзиа дудыруама? Ишԥасзымдыруеи? Абра аиеизаз хҩык шрылатәоугь здыруеит. Иуҳәо закәи, уара? Изусҭцәада? Анаҩстәи ҳноминантцәа. Иуҳәо закәи? Амц узжьом. О! Иреиӷьу аҳақьым қәыԥш аноминациа аҟны иарбоуп. Нана Аргәын, Нана Гамгиа, Амра Цвижба. Рыхьӡ сҳәеит, сгәгьы шьҭа исыхьуам. Уоунажьит. Ари аноминациа аҟны аиааира згаз ихьӡ аҳәаразы асценахь дааҳаԥхьоит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Баҭал Кациа. Хәылбзиақәа. Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, разрешите всех присутствующих поприветствовать. В первую очередь хотелось бы сказать слова благодарности организаторам этого мероприятия. И в данном случае отношусь ко всем молодым участникам как к первым среди равных. И в этой номинации, объявляя победителей, в данном случае в нашей номинации, этим человеком является Аргун Нана. Ваши аплодисменты. Я хочу вас поблагодарить за оказанное доверие, постараюсь его оправдать. И также хочу поблагодарить весь коллектив Сухумской горбольницы, без которой я не смогла бы работать. Спасибо. Всех с Новым годом! Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, даҽазнык ирзеинаҳкып, избан акәзар, аҳақьым ҳаԥсҭазаараҿы зегь раҵкыс ихадоу аҭыԥ ааникылоит ҳҳәаргьы ҳалшоит. Ну что ж, мы продолжаем нашу церемонию. Слишком часто беда стучится в двери, но не трудно в спасателей поверить, лишь стоит только их позвать. Друзей не надо. Дорогие друзья, эта песня не про нас, эта песня про следующих номинантов. Совершенно верно, дорогие друзья, это люди, которые ставят под угрозу свою жизнь ради чужой. В номинации «Лучший молодой сотрудник Министерства по чрезвычайным ситуациям» представлены Эдуард Пшелия, Садби Гиндия, Левон Аведисян, И для объявления победителя и награждения премии на сцену приглашается министр по чрезвычайным ситуациям Квициния Лев Константинович. Хәылбзиақәа, аҩызцәа, шәхаҵкы. Добрый вечер, дорогие друзья. Очень приятно сегодня праздничное мероприятие накануне Нового года. Пользуясь случаем, хочу вас всех поздравить с Новым годом, чтобы не было чрезвычайных ситуаций. Мира и добра и спокойствия. Ну что ж, и кто же стал победителем? Гиндиа Садбе. Ваши аплодисменты! Гиндиа Садбе, он находится где-то в этом зале. А вот и он. Пару слов. Гиндиа Садбе, руководитель горно-спасательного подразделения Республики Абхазия, за плечами десятки спасённых людей, слушатель Академии пятого курса, город Москва, пожарная академия. Жәақәак. Хәылбзиақәа, иҭабуп идуӡӡан абри аус мҩаԥызгаз, иаҳзааӡаз. Ҳусура ҳажәлар рхы идмырхәо убас Анцәа иааиҵааит, ацхыраара азыҳәаны шәышҟа ҳамнеиуа убас Анцәа иааиҵааит. Ҳажәлар рыхьчара азыҳәан ҳахиоуп. Иҭабуп. Иҭабуп даараӡа, шәыдаҳныҳәалоит. Ҳара ҳахәылԥаз иацҵауа асценахь дааҳаԥхьоит зыбжьы шәыхнамхыр залымшо ашәаҳәаҩ Мадина Кәарацхелиаԥҳа. Иулбоу. Лассы-лассы усгәалашәоит, шаҟа схәыцра уалоузеи. Амацәыс еиԥш усҿалашоит, шаҟа уа улашароузеи. Бзиа узбоит, ишԥазуи, уаҳа ҳәашьас иамоузеи. Уа уҿы исымҳәар, иабасҳәари, ишсоуҳәара исхароузеи. Аԥына иԥшӡарахеит, амш шаҟа иԥхароузеи, усзалымхо сгәы уалахеит, ишԥазури? Исхароузеи. Ашәҭқәа ҽыхеит ибыбышӡа, шьыри шаҟа иԥшӡароузеи. Ԥхыӡла узбоит схәы нақәысҵар, шаҟа уа улашароузеи. Бзиа узбоит, ишԥазури, уаҳа ҳәашьас иамоузеи. Уа уҿы исымҳәар, иабасҳәари, ишсоуҳәара исхароузеи. Аԥына иԥшӡарахеит, даараӡа. Иҭабуп, Мадина. Иҭабуп даараӡа, Мадина Кәарацхелиа. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, шьоукы ашәахтәқәа ршәан, ҭынч ицәоуп. Даҽа шьоукы ирымшәаӡеит, аха урҭгьы ҭынч ицәоуп. Иашоуп. Исызцәырҵуеит азҵаара, изықәгәыӷуада урҭ? Саҭашәымҵан, аха шәзықәгәыӷуада? Хымԥада, Беслан, хымԥада, анаҩстәи ҳноминантцәа роуп изықәгәыӷуа. Изусҭцәада урҭ? Аԥсны аҳәынҭқарра атәылахьчара аминистрра иреиӷьу аусуцәа. Ари аноминациаҿы рыхьӡқәа ҳәоуп. Анри Барцыц, Марта Ҭыжәба, Надар Аҩӡба. Урҭ рахьынтә иаҳа зҽалызкааз ихьӡ ҳаиҳәарц азы асценахь дааҳаԥхьоит Аԥсны аҳәынҭқарра атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Ԥлиа Нодар Иуан-иԥа. Уаха еиқәшәаз шәызегьы шәыдысныҳәалоит, ишәыдысныҳәалоит ари еиԥш игәырӷьа мшны иныҳәны иаҳзыҟазҵаз. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, ашықәс иааиуа ҿыц шәыдысныҳәалоит. Ихьӡ сҳәаанӡа ҩажәак сҳәоит. Абри аҷкәын зыӡбахә сҳәараны иҟоу, раԥхьа аԥсуа ҷкәын академиа Фрунзе ихьӡ зху Москва далгеит адиплом ҟаԥшьла. Нодар Аҩӡба Дмитри-иԥа. Иара убасҟангьы Москва адиплом ҟаԥшь анирҭоз, убас еиԥш саргьы саҭәеишьеит инапаҿы иҭара, Москва аҵара ахьиҵоз. Иахьагьы Анцәа исаҭәеишьеит абра ианасшьаратәы. Иҭабуп. Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, даараӡа иҭабуп ҳәа ирасҳәоит убри зегьы мҩаԥызгаз. Добрый вечер, уважаемые сограждане. Огромное спасибо всем, кто организовал данное мероприятие. И хотелось бы выразить слова благодарности своему доблестному воинскому коллективу, благодаря которым я сегодня здесь стою на этой сцене. Спасибо, шәаамзила шәнеиаат, абзиара шәзыҟалааит. Командир 7-го артиллерийского полка. Ҳара иацаҳҵоит ҳныҳәатә ахәылԥаз, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа. Аӡәы ак ирҵара ҳазегьы ҳалшоит. Аха арҵаҩра зылшо маҷҩуп. Уи ҳазшаз иула иҵароуп. Ҳәарада, уаргьы ари аус бзиа ибаны уазнеироуп. Иреиӷьу арҵаҩ қәыԥш аноминациаҟны рҽалыркааит. Мадина Шьынқәба, Хана Гәымба, Сабина Капба. Аха иреиӷьу ҳәа акомиссиа алахәцәа иалыркааз лыхьӡ ҳирдырырц азы дааҳаԥхьоит аҵареи аҵарадырреи аспорти аҿар рполитикеи рминистр Какоба Адгәыр Пата-иԥа. Ҳаҭыр зқәу, иахьа ари аицлабра иалахәу, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, асасцәа. Ишыжәдыруа еиԥш, мышқәак раԥхьа абри ахыбраҿы, абри асценаҿынтәи ашықәсаҿы иалкааз арҵаҩцәа ирызкны имҩаԥаҳгеит дара рыхьӡала иеиҿкааз иреиӷьу арҵаҩы ҳәа ахәылԥаз. Убысҟан рыхьӡ ҳәан аӡәымкәа, ҩыџьамкәа, 12-ла ҳаԥсуа ҳаԥсынра ашколқәа рҿы, ахәыҷбаҳчақәа рҿы зҽалызкааз арҵаҩцәа рыхьӡқәа. Аха иахьа, иахьатәи ари агәырӷьаратә хәылԥазы иалахәу зегьы 30 шықәса ирҭымсыц, аха дасу дара рнапы иану ирдыруа занааҭқәа рҿы иалыркааз ҳәа иаҳаԥхьаӡо роуп. Убри аҟнытә иаҳагьы иуадаҩзар ҟалап, ааигәа зыхьӡ ҳҳәоз урҭ аԥышәа змоу акыр ааӡара азыҳәан аџьабаа збахьоу арҵаҩцәа ракәын. Иуадаҩуп 30 шықәса рҟынӡа имнеиц, аԥышәагьы аумак измам, аха уажәнатә абас аихьӡара бзиақәа аазырԥшхьоу. Урҭ дреиуоуп акыр Аԥсынра азыҳәаны арҵаҩцәа, аҵара аусуцәа злиааз Гәыԥ ақыҭа ԥшӡа аҟны иҟоу ашкол арҵаҩы, ааигәагьы ҳаԥсуа университет иалгаз, иҳастудентыз Қаԥԥҳа Сабина Руслан-иԥҳа. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, адунеи аҿы ишыжәдыруа еиԥш, адолларгьы, аеврогьы, аурыс иԥарагьы акурс зны ихалоит, зны илаҟәуеит, есымша ахьӡ ҳаракны иҟоу аԥсуа ԥароуп Аԥсар. Владислав ихьӡ зху аԥсуа ԥара иланаҳҵоит. Иҭабуп абри изы аныҳәаҿа ҳзеиҿызкааз, ҳа ҳзыҳәан насыԥ дууп, иаҳагьы ҭакԥхықәра ду ацны ҳазнеилоит ҳзанааҭ. Иааиуа аныҳәа ашықәс ҿыц шәыдысныҳәалоит, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара, агәабзиара. Еснагь ҳбызшәа иқәыҩлааит ҳАԥсынра. Даҽазнык илзеинаҳгап, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, избанзар арҵаҩра ижәытәӡатәиу азанааҭқәа ирхыԥхьаӡалоуп. Я, в свою очередь, не могу не отметить один момент и поблагодарить от лица организаторов церемонии награждения премии «Молодой лидер-2014», поблагодарить за техническую поддержку Тимура Заркуа и Хиблу Мугба. Огромное вам спасибо. Ҳахәылԥаз иацаҳҵоит. Уажәы асценахь иааҳаԥхьоит жәларбжьаратәи аконкурсқәа рлауреатцәа, Ермантәыла зҽаԥсазтәыз артистцәа Вачик Саакиани Зорик Мушигиани. Шәырԥыл! Огромное спасибо. Спасибо. Ну что ж, мы продолжаем, и у меня вопрос, Бесик, к тебе. Скажи, пожалуйста, в какой валюте на сегодняшний день выгоднее принимать товар? Не знаю, наверное, в долларах. А реализовывать? Может быть, в евро. Точно? Ну, откуда я знаю? Я что, предприниматель, что ли? Тогда давай, знаешь, что сделаем? Объявим следующих номинантов и спросим у лучшего из них. Идёт? Давай. Итак, в номинации «Лучший молодой предприниматель» представлены: Борис Барцыц, Марина Бутба, Зауч Пилия. Ваши аплодисменты. Для объявления победителя и вручения премии на сцену приглашается вице-президент Торгово-промышленной палаты Республики Абхазия Максим Гвинджия. Барцыц Борис Беслан-иԥа. Вот так вот, без лишних слов, сразу. Всем большое спасибо. Всех рад приветствовать. Ну, уже очень хороший совет прозвучал на этой сцене. Все наши деньги будем хранить в апсарах. Всех с наступающим Новым годом. Большое спасибо. То есть я не задаю свой вопрос, мы ответ услышали. Правильно. Иҭабуп, иҭабуп. Иҭабуп. Дорогие друзья, а следующие номинанты различают иммигрантов не только по внешности и языку. Скажу больше, они знают их всех поимённо. В номинации «Лучший молодой сотрудник миграционной службы» представлены: Дауд Ачба, Михаил Долбая, Тимур Митиуль. И для вручения премии на сцену приглашается заместитель начальника Государственной миграционной службы Республики Абхазия майор Дочия Ирина Руслановна. Хәылбзиақәа. Хәылбзиақәа. Иааиуа ашықәс шәыдысныҳәалоит. Уажәы еилаҳкаап ари аноминациаҿы аиааира згаз. Актәи аҭыԥ игеит, зегьы иреиӷьу арԥыс. Даара дшоуп, аха аусура бзиара идыруеит. Митиуль Ҭемур Надар-иԥа. Ваши аплодисменты. Тимургьы жәақәак ҳауҳәозар акәхап. Хәылбзиақәа, ҭабуп идуӡӡан ари аҩыза аконкурс ҟазҵаз, ҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ашықәс ҿыц иааиуа ҽаанбзиала шәнеиаат, шәныҳәазаап. Служу Республике Абхазия. Поздравляю, Тимур! Ҳахәылԥаз иацҵауа, асценахь дааҳаԥхьоит ҳазегьы ибзианы еицаҳдыруа ҳашәаҳәаҩ қәыԥш Автандил Канџьариа. Автандил Канџьариа, ашәа дабаҟоу? Иара ара дыҟоуп. Ашәагьы ара иҟоуп. исхәарҭоузеи, сыхара бара? Нас избан сыхбырҟьазеи, сыбҭахӡам сара. Бара бцәыӡра са исызхгома, ҭыԥк аҿ сыртәаӡом. Сзыԥшым исгәаҟуа бцәырҵра, сыԥшаауеит бызбом. Дабаҟоу, уи дарбан издыруа? Дабаҟоу, дызбада лара? Дабаҟоу, са слышьҭоуп суазыруа? Дабаҟоу, дабаҟоу лара? Алшара са саԥылоит, бара сыбзыԥшны. Амҩа шырԥазы санылоит, слахьынҵа ӡбаны. Сара бсыцәганы сыржьама, сыхара бгьежьы. Аҳауа иауаӡоит аргама, игәықәла сыбжьы. Дабаҟоу, уи дарбан издыруа? Дабаҟоу, дызбада лара? Дабаҟоу, са слышьҭоуп суазыруа? Дабаҟоу, дабаҟоу лара? Автандил Канџьариа, иҭабуп даараӡа.